A hmaisa bik ah i ti vekin kan mipi pawl hmaiah thurel theinak le kan hnaṭuanmi tete simfiang awk theinak caan ṭha caan sunglawi in petu kan Pathian hmin ka thangṭhat a si. Nan kutnem kan Laukai CNO, CNDF World Office hmin in mipi zate nan kutnem kan lo kai a si. Tuṭum dohthlengnak ah nasa takin kum 3 zikte kan feh reronak ah kan hnaṭuanmi tampi lak sungin tuṭum ah hleice in CNDF, CNO, CNDF Special Operation tiin nasa zetin kan Lairam le Lairawn ah hnaṭuan kan thok rero zo i cumi kan hnaṭuannak tete i kan ṭuansuakmi zo pawl tusun ah mipi pawl hnenah a mal lai kan sim thei tawpte simfiangnak ka nei ding. Special Operation tiin hmin pekin tuṭum ah nasa takin dohthlengnak ah ke kan karnak ah a hmaisa bik ah Lairawn lam, Kali area lam ihsin kan thok i nuam tetein cuti lam in thok vivo in kan hnaṭuanpi, Pu Pawng ṭuanpi PDF lam in siseh, a phunphun ṭuanpi tam zet kan nei. Kan hnaṭuanpi Ṭawhlan i in a suh pawl thawn Pu Pawng in cunah lam in thok vivo i kanmah kan base-nak Falam peng sungah tla feh vivo in, cutin kan Falam pengpi, kan Falam miuhpi siseh, cun kan Chin ram i miuh zate tla siseh, kan Chin rampi hi, kan Chin ram sung i ummi hriamkai bu tampi pawl thawn, zozo thawn tla Pu Pawng in nasa takin kan Chin ram hi a rang thei bikin kan neh vivo theinak dingah tiah tuṭum ah tumtahnak tumpi thawn kan thok i hmaisa bik ah November ni 3 ihsin Lairawn lam ṭatmaha 1 le ṭatmaha 4 ummi kan ralkap pawl le a kiangkap i ummi Kali PDF si, KIA lam i usawngmi ṭayin pawl thawn ṭuantlangnak kan nei i hmaisa bik ah November ni 3 ah khan kan thok i Khampat le Miauhsi kha thok cih a si i cumi ni ah Yanci Awng tla kha ṭhing cih in khatin hnaṭuan kan thok cih i CNDF le Pu Pawng in ṭuanpimi KIA usawngmi Khayain ṭayin pawl thawn siseh, a dangdang RK pawl thawn siseh, nasa zetin dohthlengnak ah hna kan ṭuan i cumi dohthlengnak ah ni 3 in kan thok i Miauhsi kha ni 5 ah Pathian nih in pek i cumi rualrual in kan ralkap, kan ram le miphun hrangah tiah CNDF ralkap in kan rinsan zetmi le kan duhdawt zetmi kanmah tindan ah tla, tindan saya in ṭuansak rero i ralkap ṭha tampi in sersaktu tla a si i Salai Cungte Thawngṭha Cung nih a nunnak kan ram le miphun hrangah in hlan sak i cutin a dang kan unau RK lam in tla pahnih a dangdang hriamhma tuar tla um in, asinain sakhan cu tluang tein kan ṭheh i hriamhrei tla tawkfang zet kan ngah a si. Cu thokin cutin Khampat lam tla peh vivo a si. Khampat hi palik sakhan kha tuan deuh ah an lut thei nain ralkap sakhan kha cu rei deuh an bei i cutin a ni 7 ah kan ṭheh thotho i Khampat sakhan tla sinain cumi ah tla kanmah CNDF in Pek Thanga nih kan ram le miphun zalennak hrangah ralṭha zetin hmainor in in nunnak in liamsan i tui nunnak in liamsantu kan ralkapte pahnih hi fel zetzet an si. Cungte tla, zu tla in thiam lo pa, biar tla in thiam lo pa ti kan timi si. Duh kop zet, mi fel zet, tlangval hmel ṭha zet an si. An ralṭhatnak cu video file tete ah tla, video tete in tla, line par ah tla nan hmu ding i hmaisa bik rori ah nor in sakhan sungah an nunnak rori kha himi sakhan tingnak ah an hlan rori a si. Pek ah tla siseh, khanah lam i sitcawng hmu pa, KIA lam i usawngmi sitcawng hmu pa nih tla rel dan ah cun hmun khat ah an um tlang ringring i vanzam in thilri pawl an thlak rero lai ah anih kha hmai lam ah hmaisa bik ah nor in kapit lam ah kan hneh lo ruangah tla si ding i a ralṭhat kha a nasa tuk rori si tiin sitcawng hmu nen in tla thu kan dong i kan nau le pawl hi kan ram le miphun hrangah cun thih hi man ringring an si ti hi tuṭum sakhan kan tingnak in kan fiang zet i cutin kan thok vivo i Tibual a sakhan lamah kan thleng i Tibual sakhan tla zan ihsin zan i var in keimah rori tla telin kan kap rero ih, zan dinglam nai 12 in thokin kan kap rero ih, Pathian zarah zohman nasa tak le besia tak ih nunnak liam um lo tein, Pathian nih a huham cahnak thawn in thuam ih, Bible sung ih kan hmuh vekin, Pathian a rinsantu mi cu an kefeh awn thawm hman kha ral pawl nih an ṭih ṭheh ti vekin, tuṭum ah kanni mi cak lo te kan si hmanah Pathian hi cahnak ruangah kan meithal awn thawm pawl le kan bum awn thawm pawl an hrangah ṭihnungza zet ah cangin, nasa zet ih nunnak liam tiang ih do awk ciamco ṭul loin anmah tein an rak tlan ṭheh ih, minung lam kan ruah ban lo pin Pathian kutcak kan hmu ih, Tibual sakhan hi in hnaihnok zettu si. Kan mipi pawl an feh duhnak feh thei lo, kanmah tla feh thei loin, sakhuh rawl hawl kan ti vekin kan hel rero ih, tu ahcun zalen zet ih kan mipi le kan ralkap pawl tla tluang zet ih feh theinak ah a cang ih, tuṭum ih special operation ih cumi kan hmuh tonmi sisehla, cule himi operation ih kan hmuh tonmi cu ziang si ti le, kan ralhrang pawl hi in ṭih nasa thlang ti a fiang. Ziangahtile miohsi kan teng lai ah tla an tlan ih, anmah thawn a nai bik Yan Ci Awng ah nasa takin tlan in kan ralhrang pawl hi kanmah ṭih in an tlan ciamco ih hmun dang ah. Cuvek thotho in Khampat ah tla minung 30 tlun lai in do ngam nawn loin an tlan ṭheh ih, cuvek thotho in Rih le Ṭio ah tla minung 43 lai an tlan suak ih, ral lehlam ah kan mipi pawl nih kan ti theitawp kan ti vekin an tlan ṭheh ih, cule netabik Tibual tla an tlan ṭheh thotho ih, hihi kan zoh tikah ralkap pawl nih in do ngam ngaingai nawn lo. Mipi pawl caan rei zet kan thlacamnak le kan ṭannak hi a lak a si hrimhrim lo ih, thlacam peh bit bo in kanmah tla kan ral ṭha sinsin. Tu ahcun ziangvek sakhan tla hi ting ngam le do ngam in kan um rero ih, sinan cutin ral kan do kan ti rero lai ah, kan ral donak ah ziang si a cang ding ih, himi kan do ruangah ziang tiang hlawknak kan ngah ding ih, ziangmi tiang kan mipi hrangah siseh, kanmah hrangah ziangtin a um ding ti vek pawl tampi ruat phah in do rero kan si tikah, voihnih voikhat ah kan mipi lam in ai ah lonak caan tla tam zet a um ko ding. Cumi tete kha in rak theithiam sak dingah tla, nanmah lam kan lo ruat tuk ruangah voi tampi ahcun thil hi kan tuah ngah lomi tete tla um sawn ti tla in theihsak dingah tla kan lo dil. Cutin kan ralkap pawl nih nasa takin nunnak hliam in, nunnak hlan in ral kan do rero ah, tuah CNDF tla minung 40 zik kan nunnak kan hlan zo ih, minung tampi kan mit um nawn loin kan taksa ṭhenkhat pawl ram le miphun hrangah kan hlu rero lai ah, voi tampi ah line par ah maw, ziangtin si maw, dalan vek ih rel ti vek tla kan tong tikah kan thinna zet ih, in tansan zotu kan Chin ram le kan Chin miphun zalennak hrang ih ti nunnak pek zotu, thlanmual in liamsan zotu an thlarau pawl tla an riahsia phang ding ti hi kan phang zet si. Ram le miphun hrangah nunnak thap in, ti le rawl ei loin, kan taksa cau in, kan thinlung cau in, kan nu le kan fa pawl tan in, kan ngai thluahthlomi kan fale pawl thawn tong aw thei loin hramlak ah kan nu le kan pa pawl thawn ruak hman hmu aw thei lo ih, cuti nunnak kan thap ih hna kan ṭuan rero lai ah, ralkap thawn ṭangtlang vek maw, dalan vek ih rel kan tonmi hi a thi zotu, nunnak liam zotu kan ralkap pawl an thlarau tla riahsia hram hlah uh ti hi mizan lam tla ka thinlung ah a um ih, thinnuam lonak tampi um. Sihmanhsehla, ziangziang khal sisehla, kanni cu kan tumtahmi cu kan Chin ram le kan Chin miphun, kan Kawl rampi, kan mipi pawl ni ni khat khat ah meithal awn puak um nawn lomi, zalen zet ih thleidannak um nawn lomi ram kan si ve. Kanmah ram le kanmah miphun kan umnak ciar ah kan co dingmi kan covo kan ngah ih, kan zir dingmi fimthiamnak ṭha kan zir thei ih, nunnuam zet ih kan um ve theinak dingah mi dang, mi ram dang ngai ciamco le ram dang ah sal vek ih va feh ciamco ṭul lo ih, kan ram ah zalen le nuam zetin sungkua kim tein kan um thei lehnak dingah tui hramlak ih um pawl hi cun kan co ban ding tla kan ruat ban dawn lo nain a ra lai dingmi kan Chin mipi le kan Chin miphun le kan Kawlram ah zalennak taktak a thlennak dingah thanau lo tein peh vivo in kan ṭuansuak vivo ding. Kan ram le kan miphun zalen a si hlan lo kan mipi pawl nanmah thawn kut kai aw in a cem tiang kan do ding. Mipi a rak thokmi dothlengnak a si. Mipi nih kan cemnetter ding. Kan zaten lungrual zetin kan feh ding. Zo thawn tla kop a thei lomi kan si lo. Zo hriamhrei kai thawn tla siseh, ralkap le ralhrang le aanasin dotu hmuahhmuah thawn dotlang reromi pawlkom CNO CNDF kan si. Kan mipi, kan ram zalen a si hlan lo cu kan nunnak a cem hlan lo, kan taksa feh thei le ṭong thei le hmu thei le do thei kan ti sung hmuahhmuah cu kan do vivo ding ti hi ka rel theimi sun sisehla, kan dothlengnak ah Pathian kutcak kan hmu ih Pathian kan hnen lam a ṭang ih Pathian nih nehnak in pek vivo ti kan thei ruangah lam in hruaitu kan Pathian le thla in camsaktu mipi nan zate tlunah simcawk lo lungawinak kan nei ti hi tusun ah mipi hnenah ka sim thei tawk sisehla tampi ka lungawi.